Ami ketia tu etu dorji, etu machine para bi olop eneka idea bi banai di de. Etu kati loise, aro yate tinta ase. Etu ki kuribole ase, kitchen te cholabo karne, dekchi khan dhuribo karne moi etu kuri ase de. Aro yate bi kati dibo, eneka. Ketia ketia eneka bi kuri la ho. Moi ene alchi hua time te na bohi kena kam tu hodai he ase hoile bi ketia eneka etu duita hoise aro yate duita ulabo charta. Etu hand machine he cholai moi. Etu ami chokra dangor ase. Etu chota wala ase. Bye bye chega, Levi. Bye bye.